Erago, Sarukan Savana Saragona, Johnny Chetema Power, Sarukan Manasikaras, Yudi Lili Saza, Titi Mini body, Aunematino. They all Juba Ato, Naluze, Ato body. So to be able to practice properly, whenever we are noting on the rising, for example, to the rising and falling of the phenomenon, our noting mind should note on it, on the object, accurately and carefully, and also we should have a unique collection from our mental power, so much so that with the right effort, as much as we are having the right aim on it, we should pierce or plunge into that object as soon as it occurred. It should be concurrent, and in our hearts too, we should make an effort that I am not going to have a miss in this noting. So if you encourage yourself in that way, then to not only to the rising and falling of your abdomen, but to any other object, whatever occurred, we should have this right aim and right effort with unique, powerful mental energy. So how we should have is, Sarah explained, you must have a dynamic mind, you must have an alert mind, and it must be active too. But if your mind is cold, if your mind is slackened and sluggish or withered, then you cannot note properly. So to have these good qualities, we need to note with due respect and note it carefully. So whenever we note to the object and the noting mind should be concurrent, precise, and we should note it with due respect. If we are noting in that manner, we will be having this unique, strong mental power. Saruka Manasikara, Yudi Lili Sasa, Sumat Nalong Tupu, Chia Mesra Hari, Tiniama, Sati Patana, Sadipsa Wena Babi, Pure Quinton Lavabi. Sati Patana, Satiga the cook, Patana the cook, the Ganalo Pomsa Tavai, Satiga Mayati. Mummy Diva Maya Jin, Mummy Jin Patanaga Kavi Didi Ayoma Kavi Didi Ayoma Kavi Didi as a day Vegaro, Mapjamala City to the day Yava Yotama, you the team Hopo. A Musago along county the people Suraga Polare Shukun Ayoma, a Nika Titi the Jadwale, and yes, since it will be a pit the team Yoda, Musa county the Tunavale. Era Mugoma, the teen, Patana, the Pony, the Dipatana Ayoma, a Mercy, Kavi, Tilo of Mayamu to the tea. Musa county teacher and you know, don't just say, oh, my don't just say, the Machuma winner that said, the Dibata, Joe, Pure, say, yo, So as we are in the meditation practice, Shara cited the Pali phrase, we need to take up this Dhamma practice with high respect or due respect and care. So concerning with now is the time, Shara have to touch on Satipatthana. This Satipatthana is the combination of two words. Sati is the former and the Patthana is the latter word.
The meaning of sati means it is actually remember, but it is awareness or observation is the better explanation. And the second word patthana is to look closely or to fix or observe on the object. To this kind of mindfulness or satipatthana it is not a superficial kind. To whatever the object when it comes to the scope of your meditation mind, then your awareness from your mind should be excessively strong and powerful to observe the meditational object. So when it comes to understand the meaning of satipatthana means it is the close fixation or firm steadfast mindfulness and noting concurrently onto the object. So to have a proper effort in us, now Sayadaw have more to say. Patthana ma the pa ဆိုတဲ့စကားလုံးကလွန်လွန်ကဲကဲထူးထူးခြားခြားဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်။လူရင်းကတော့ထူးထူးခြားခြားပါပဲ။အဲ့ဒီထူးထူးခြားခြားကတာမန်ထူးခြားတာရှိတယ်။တာမန်နဲ့တာတဲ့ထူးခြားတာရှိတယ်။လွန်လွန်ကဲကဲထူးခြားတာရှိတယ်။အလွန်ကဲဆုံးထူးခြားမှာဒီလိုဆိုလို့တယ်ဒီမှာအဲ့ဒါပဆိုတဲ့စကားလုံးကပြပါတယ်ဒီမှာ In the word patthana, Sayadaw explained that pa represents in English as excessive or distinguished. This distinguished is, one can say the distinguished word as a normal mean, but in this line of practice, it is superior than the normal means of distinguished. So it should be excessively distinguished. Tama asai pong yo neကတော့ထူးခြားတဲ့တတိမျိုးဖြစ်နေမှာဘူးအမျိုးအစားအကောင်းဆုံးတတိကိုဖြစ်နေမှာဘူးအလုံးကြီးကိုအဆက်ရမှာပါပုစထဆိုတာပြင်းပြင်းထန်တဲ့ကလေးဆက်ရမှာပါ extremely ပေါ့ extremely ပြီးတော့ဒါမှလည်းပဲအများတဲ့ပို့ပြီးတော့ထူးခြားခြားဖြစ်လာမှာပါတာမန်ကြိုးစားပုံမျိုးနဲ့တော့ဘယ်နည်းနဲ့မှမျိုးစားကောင်းတဲ့တတိဖြစ်နေမှာဘူးအဲတော့မျိုးစားကောင်းတဲ့တတိဖြစ်ဖို့ဆိုတာအကူအညီတွေယူရပါတယ်ဘာအကူအညီရမလဲဆိုဟိုနေ့ကပြောခဲ့ပါတယ်ဒီတတိပဋ္ဌာန်ရဲ့လုပ်ငန်းကိုကြားနာပြီးတော့အကျိုးရှိအောင်ကြိုးစားအထုတ်ခြင်းရနိုင်တဲ့အကျိုးရှိအောင်အားထုတ်တတ္တတရားလေးနှုတ်ပြရတယ်တကယ်လည်းပဲဒီတတိပဋ္ဌာန်ရဲ့အကျိုးရလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းပြင်းပြရတယ်ဘုဒ္ဓမြတ်ပြောတဲ့အတိုင်းလူတွေကိုအကျိုးမဲ့ဖြစ်အောင်ပေါ့လေတိုက်တွန်းခြင်းအားဖြင့်တတ်နေတဲ့လူကိုလည်းတတ်ဂုံကိုလည်းပဲတတ်တတ်တဲ့တရားဆိုတွေပေါ့နိုင်ရင်းလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းပြင်းပြရတယ်ဒီသိက္ခာတရားအဲ့ဒီတရားဒီကိလေသာဆိုတွေကိုနိုင်နေမှာအမှန်အရေးပါပါတယ်တကယ်ကိုနိုင်နေလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းရှိရမယ်တကယ်လည်းပဲကိုယ်နဲ့မငဲ့မကွယ်ဖဲနဲ့ဆွမ်းစားအပ်ပါမယ်သူရှိဖို့လိုပါတယ်ပြီးတော့လည်းပဲဒီရာဂဒေါသမောဟဆိုတာအမှန်အရှင်းရခဲ့တဲ့အပူတွေပါအမှန်ဒုက္ခပြီးတဲ့အပူတွေပါအဲ့ဒီအပူတွေငြိမ့်စေနိုင်တဲ့ဒီအလွယ်ဆုံးအသေးချာဆုံးပေါ့လေအရှင်းဆုံးအကောင်းဆုံးသဘာဝကျဆုံးလမ်းစဉ်ဟာဒါပဲဆိုတာပေါ့ဒါလည်းနားလည်ပြီးတော့ယုံကြည်မှုရှိရမယ်ဆန္ဒလည်းပြင်းပြရမယ်တကယ်အထုတ်တဲ့အခါမှာလည်းအဲ့ဒီအပူကြီးမဟတ်ရအောင်မကတ်ရအောင်ဆိုပြီးတော့ခုနကြောက်ရတဲ့ရမယ်တတိကလေးကြီးအမြဲတည်းဖြစ်သွားအောင်ဆိုပြီးတော့အပူတစ်ပြည့်ကြောက်ရတဲ့ရမယ်တက်ကြွနေရမယ်လို့ကြရမယ်ဖြတ်လိုက်ရမယ်ဒါနည်းနည်းလေးမှဆေးလေးနှိပ်ကန်ပြီးတော့အစ်စစ်စစ်မလုပ်ရဘူး
ngiti ngoli luမရှိရဘူးကိုငိတီငိကိုတွေးတီတွေလည်းမရှိရဘူးစိတ်ကံတိုင်းမလတ်ဘူးလေအမြဲတည်းဒီတတိတစီရှိနေဖို့ရအတွက်ဒီအားဆိုင်မှုအပူပြင်းအားဆိုင်မှုရှိနေရတယ်ဒါမှအမျိုးအစားကောင်းတဲ့တတိမျိုးဖြစ်လာနိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်လို့ဒီမှာဝရိယဒီမှာပြောပါတယ်ကျိုးစားရဖယ်စားဝရိယလား When we are focusing our mind onto the object, then that focusing power in our mind should be the best quality or the strongest quality from our mindfulness. So this should be extremely or excessively better than the normal focusing mind. As we are focusing our mind with sati, it should be the best kind of extremely or excessively we should have the best quality of sati in ourselves. So when we are practicing in this Dhamma line, we need to have this good quality is, the excessive and extremely good quality is, there are some supporting factors. The first is we need to listen to the Dhamma to fulfill ourselves with knowledge. And second is we must come to understand the benefits by practicing Satipatthana Dhamma. And the third is to help in our practice. The third quality is we must awaken our faith or confidence. And the fourth quality is we must have a strong chanda or desire to do so. So as for ourselves, we should understand that there are impurities or defilements in ourselves. These impurities are like the executioner or murderer within you. Not only it will kill the being, but it also kills the virtues of one. So with the good practice or diligent practice, we must be able to conquer and become the winner of these impurities. And to do this, we must have a great desire to succeed in the line of practice. So these greed, anger or aversion and delusion, all these impurities are the inner fire within us, which these are very difficult to extinguish. So to extinguish all these inner fire within ourselves, Sayadaw explained how it is surest, how it is the easiest and how it is surest if you pursue in this practice. At least we should have faith to take up this Dhamma practice by understanding these qualities. So while we are in the Dhamma practice, if we cannot note, we will be burnt with inner fire. So we have to make an effort not to have a miss in the line of noting, so as not to hurt oneself with the heat of the inner fire. So in that way, we couldn't keep our mind cold, not to be lazy and not to be slackened or sluggish. If we are gazing here and there, thinking all about, then we cannot have that kind of active mind. So in that way, if we are upkeeping in the line of Dhamma practice with these efforts in ourselves, then we are able to note, not to miss even for a second. So that's why Sayadaw reminds us that to have this virtuous quality, not to burn yourself, we need to have great viriya. Yeah. Sandaga solo viriya ga luwata de pu twa lo shin le be shu kwin ayon ko jaw twa nai pare luan twa nai pare lwe twa nai pare aidi lo so lo chi yin thiti yaw yaw machi ba bu takha ma le be isit sat ji yaw ye ji
အတွေးတွေကလည်းဝင်ပြီးတော့ပေါ့လေစဉ်းစားမှုတွေကလည်းဝင်ပြီးတော့နေပြန်လို့ရှိရင်လည်းပဲဝိရိယကလိုးနေတော့ရှုခွင့်အာရုံမမှီပဲဖြစ်နေတတ်ပါတယ်သန္တာစောလို့လည်းပဲလွန်သွားလို့များသွားလို့ရှိရင်လည်းပဲလွန်သွားနိုင်တယ်လွဲသွားနိုင်တယ်သန္တာနဲလွန်လည်းပဲအဆိုင်မှုကယော့တော့ရှုခွင့်အာရုံမမှီပဲဖြစ်နေတတ်ပါတယ်ဒီတော့ဒီအခါမျိုးမှာရွယ်စုမှုခေါ်တဲ့ဈာနပေါ့လေဇန်သဘောပါရတယ်ဥတက်ကဈာနဆိုတာပေါ့လေရွယ်စုတဲ့ချိန်တာပေါ့မှန်တာပေါ့ဟိုကပေါ်လာတဲ့အာရုံနဲ့ရှိမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့တက်နေအောင်လို့ပေါ့လေချိန်ရွယ်တဲ့သဘောပါပဲအစစတဲ့အခါမှာဒီစာပွဲတွေကအတုံးလေးတွေဖတ်ကလေးတွေကိုခရင်နဲ့ထိုးတဲ့အခါပေါ့လေပထမဆုံးချိန်ရပါတယ်ရွယ်ရပါတယ်မချိန်မနဲ့ရန်ထိုးလို့ရှိရင်ချော်သွားနေတာချိန်ထိုးရတယ်ချိန်ဦးသာချိန်ထားပြီးတော့လိုအပ်တဲ့အားမစက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲခုနအတုံးဖတ်စီခရင်သွားကမရောက်ပြန်ဘူးတိတိမိမိမရှိပြန်ဘူးအဲဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်မရပြန်ဘူးမချိန်မနဲ့ထိုးပြန်လို့ရှိရင်လည်းချော်တယ်ပြီးတော့အချော်လွဲလည်းမရှိထိရောက်မှုလည်းရှိရအောင်ဆိုပြီးတော့ပေါ့လေချိန်ပြီးတော့ပေါ့အားစိတ်ထိုးရပါတယ်အဲဒီလိုဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ပြီးတော့ခုနကိုလိုတဲ့အတုံးဖတ်လေးတွေပြင်းသွားဆွက်ကလေးဆိုအလိုလိုဝင်သွားတော့တာပဲလက်ပေါ်လိုက်လို့ရှိရင်ပါလာတာပဲခုကတော့ကိုမနဲ့ပါလာတာပဲဓမ္မအဲ့ဒီသဘောမျိုးပါပဲဓမ္မဖောင်းမှုနဲ့ရှုမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့တဲ့အောင်ရွယ်စုရတယ်ချိန်ရတယ်အကြိုက်ချိန်ရတာမဟုတ်ပါဘူးပြောနေတာကြားပါတယ်ဓမ္မအဲတော့အားလည်းစိတ်ရတယ်ရှုခွင့်အောင်ရှုမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်သွားတွန်းအားလည်းကြည့်ရပါတယ်ဓမ္မအလောတော့ဟိုတစ်ခါချိန်အားနည်းနေလို့ရှိရင်လည်းပဲဟိုတစ်ခါတွန်းအားများနေကြလို့ရှိရင်လည်းပဲခွင့်မကြဘူးဖြစ်တတ်ပါတယ်အဲဒီခါကျတော့ပါလေချိန်ဆဖို့ဆိုတာပါလေပါဟိုညှိနှိုင်းမှုဆိုတာပါလေ judgment tuning ဆိုတာ radio tuning လို့ပြောလို့ပါလေဒါကိုယ့်လောက်ရပါတယ်ကိုယ့်နားလည်ပါလေဒါတွေကဘာမှခရင်တာမဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒီလိုမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီကညှိပေးပေါ့ညှိပေးလို့ရှိရင်နောက်တော့လုံရင်းကပဲကျွမ်းကျင်လာတာပါပဲအဲ့ဒါမျိုးလေးအမြဲတည်းရှိနေရအောင်အဲ့ဒီလိုအမြဲတည်းလုံနိုင်ပါမှကောလားကျုပ်မှမှုတတိဟာအမျိုးအစားအကောင်းဆုံးဖြစ်လာနိုင်ပါတယ်In the line of our meditational practice, if our chanda or desire to do is too eager to do it, then with variya, that is the effort, as we are so eager to note on the object and implying effort in our mind to focus on the object, then this kind of mental attitude too also not in concurrent with the mind and the object. It will go over or beyond the object because you are too eager and over. So your noting mind is beyond the object. And contrary to this, another kind is if our mind is cold or slackened or sluggish, then this mind, because of it is sliding back, it is unable to reach to the target or to the object. So it shouldn't be go beyond, or it shouldn't be lagging behind the object, but it should be with the right aim and right effort to pierce into the object. So to have the right aim at this point, the mental power called vitakka, this mental state should involve in your noting mind. So that is the right aim to imply on to the object. So with this right aim and the right effort, that is, if these two are working out together, you can pierce with your noting mind to the object. So Sarah gave an example like you are taking
an edible object, for example, like a piece of fruit. When you are trying to pick up that piece of fruit, you need to take up with a fork. So while you are aiming with the fork to that piece of fruit, it should be with the right aim, with the right energy, and it should pierce into that object. Only if you have aim, but there is no force or power to pierce the object, you cannot pick up the fruit. And also, because you are too eager to take it up fast or rapid, then you cannot pierce the fruit properly. Maybe you miss it, or you have pierced in the wrong. So that's why it is very important for our noting mind to be concurrent to the meditation object. So Sayadaw says, this way of training our mind to be concurrent with the noting object it is very fast and swift. But by explanation, still it takes time. But if we train our mind in that manner, it is very fast and swift, and you can make it concurrently to observe the object. But if our noting mind forcing a skillful meditator, you are having the best kind of quality as explained by the teacher, by having the sati or mindfulness. ဝလာသမယရှုခွင့်အာယုံမှာကပ်၍တည်ပြီးတော့မပြတ်ဖြစ်နေရမယ်ဆိုတဲ့စကားစုမှာပေါ့ကပ်၍တည်ုံညာလေးကတော့ဆွဲမြဲတဲ့သဘောမတည့်ရောက်သေးပါဘူးဆွဲမြဲနေဖို့ပေါ့ဒီခိုင်နေဖို့လည်းပဲလိုအပ်ပါတယ်ဥပမာဖြင့်ခုနအတုံးဖတ်ကိုခရင်နဲ့ပေါ့လေချိန်ပြီးတော့အားစိတ်တဲ့အခါမှာထိပါယုံလေးမြအနိကရောက်သွားယုံလေးမြမရပါဘူးဆွဲမြဲသွားအောင်အဲ့ဒီရောက်သွားအောင်အားစိတ်ထိုးလိုက်ရတယ်ဝင်သွားအောင်ထိုးလိုက်ရတယ်ဒါမှဆွဲသွားတာမြဲသွားတာခိုင်သွားတာဒါမှအဲ့ဒီအစဉ်ဒီလုပ်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒါကတော့ပဋ္ဌာနာကအပဆိုတဲ့စကားကပြပါတယ်ဒါမှအဲ့ဒီအဓိပ္ပာယ်တွေကိုအထာဂရဆရာကတရုပ်ဖော်ပြီးတော့ဖွင့်ဆိုထားပါတယ်ဒါမှသုံးချက်ဖွင့်ဆိုထားပါတယ်ပက္ခန္တိတောပဝတ္တိအောက်ကန္တိတောပဝတ္တိအောက်ကန္တိတောဆိုတာကရှုခွင့်အာယုန်နဲ့ကိုဝင်သွားတာတက်ဝင်သွားတာဒီထဲကိုတခါတည်းစိုက်ပြီးတော့ကြာသွားတာအဲ့ဒီလိုစိုက်ပြီးတော့ကြာနေတဲ့အမှားရမှုတတိဟာစစ်မပြတ်ဘောတတိဖြစ်နေရမယ်စက္ကန့်တိုင်းမလားပေါ့လေစစ်စစ်ပဲအဲ့လိုဖြစ်နေလောက်အောင်လဲခုနရွယ်ပြီးတော့အားစိတ်ရမယ်ရွယ်ချိန်မှုအားစိတ်မရှိရမယ်ဓမ္မသာခုနအမျိုးစားကောင်းတဲ့ခုနအာယုန်နဲ့အာယုန်စီကတ်သွားရုံကမဟုတ်ဖဲနဲ့ပေါ့လေအာယုန်တဲ့ကိုဝင်သွားသလားထင်ရလောက်အောင်ပေါ့လေစွဲမြဲသွားအောင်အဲ့ဒီလိုသွားတဲ့တတိမျိုးအဲ့ဒီအစဉ်အမြဲပြတ်ဖြစ်နေရမယ်လို့ဒီလိုဆိုလိုပါတယ်အဲ့ဒါမှသာအမျိုးစားကောင်းတဲ့တတိဖြစ်လာနိုင်ပါတယ် So to all the present occurrences or to the object, if our mind just focus on it, then if there is no power of holding from our noting mind to the object too, then it is not you are piercing into the object. So to have that piercing and holding on to the object and firm from our noting mind is very important. So like as Sayadaw have given the example like an edible object, if the fork you are using just touch on the object, you cannot pick it up. So likewise, when we are noting, then if the force from our mind is not sufficient enough
to hold on or steadfast on the object, onto the object, then you cannot pierce into that object properly. So Sarah explained these are the qualities shown as in the phrase of Patthana. So to explain further, Sarah says, as the first quality, whenever we are noting onto the object, our mind should pierce into the object or plunge into the object as if that plunging mind is sinking or sunk onto the object. Only with the sinking mind onto the object, time after time, continuously, from moment to moment, then that is the time you are going to have a good quality. So with that sinking mind or piercing mind, noting on the object with the right aim and effort, then you will know yourself. There is a steadfastness onto the object and it holds on to the object. So only in that manner, if we are having the mindfulness or noting mind, that is the kind having a best quality of sati. အာယုပူလေးလေးပေါ်တဲ့ခိုက်တံမှာယောဂီရဲ့တာဝန်ကြည်ဖို့သိအရေးကြီးပါတယ်။ယောဂီရဲ့တာဝန်ကတော့လည်းငယ်ပေါ်လာတဲ့အာယုနဲ့မှတ်စီနဲ့တက်အောင်အားစိုက်ပြီးဆွဲဆွဲမြဲမြဲဒီအာယုနဲ့ရောက်သွားတာထင်ရလောက်အောင်ပေါ့လေ။ထူးထူးခြားခြားရှုမှတ်ဖို့ဒါအရေးကြီးပါတယ်။အာယုနဲ့ဝင်သွားဖို့သာဒီခိုက်တံအရေးကြီးတာပဲဆိုတာပေါ့လေ။အဲ့လိုသဘောထားပါတယ်။ဒီခါမျိုးမှာစဉ်းစားဖို့ဒီနည်းနည်းမှမရပါဘူး။စဉ်းစားနေဒီလောက်ကစဉ်းစားရင်အကျိုးမတည့်တော့ဘူး။စဉ်းစားတာအမှန်အနှောက်အယှက်ဖြစ်ပါတယ်။ဟုတ်လား။ကြီးကျယ်နှောက်ယှက်ပဲစဉ်းစားတာတွေရတယ်။ဒါတော့အဲ့ဒါလိုစဉ်းစားမှုရှိပဲနဲ့လည်းငင်းပေါ်တဲ့အာယုန်တွေကိုဒီရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးခုံခုံချလိုက်တယ်လို့ပေါ့လေ။ဝင်းဝင်သွားသလားထင်ရလောက်ပေါ့လေ။ဒါသက္ကုစိုက်ဖို့ရည်ကြီးပါတယ်။တရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျမ်းဂန်များမှာပြဋ္ဌာန်းတာရှိပါတယ်။တတိရဲ့သဘာဝလက္ခဏာလေးပြထားတယ်အပိလပနာလက္ခဏာတတိအမှတ်ရမှုတတိအပိလပနာလက္ခဏာအာယုန်ထဲမှာပေါ်လောမပေါ်ခြင်းလက္ခဏာရှိတကားကကောက်ခွေပြီးတော့ပြောတာပေါ်လောမပေါ်ဘူးဆိုတော့အဖြောက်ပြောလိုက်လို့ရှိရင်နစ်မြုပ်ဝင်သွားတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့ဖော်များရည်ရဲချလိုက်လို့ရှိရင်ပုတ်ချက်ချက်ပေါ်လောနဲ့ပေါ်သွားတာမမြုပ်ဘူးကြောက်ခဲရင်းမျိုးပြစ်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကြရမှာမြုပ်ဝင်သွားတယ်အဲ့လိုသဘောမျိုးမြုပ်ဝင်သွားတယ်ဖောင်းမှုပေါ်တာနဲ့ချိန်ပြီးတော့အစိမ့်မှလည်းတကအဲ့ဒီအာရုံတွေကိုနစ်မြုပ်ဝင်သွားလားထင်ရလောက်အောင်ပေါ့လေခုနချိန်မှုအစိုက်မှုအဖြစ်ရှိရမယ်ပိမှုပေါ်လာတာလည်းအဲ့ဒီကိုဝင်သွားသလားထင်ရလောက်အောင်ချိန်ပြီးတော့အစိုက်ရမယ်ဒါပဲကုသရမယ်ဒီဘာမှကုသဖို့မလိုဘူးဘာမှသိရင်ဘာမှမလိုဒီပြင်အခြားကိုရီးယားအာရုံပေါ်လာလို့ရှိရင်ချိန်ပြီးတော့အစိုက်ပြီးတော့အဲ့ဒီနစ်မြုပ်ဝင်သွားသလားထင်ရလောက်ခုနကြောက်ကလေးရေးရဲချလိုက်တာကြတော့ကျုပ်ခရက်ဆိုမြုပ်သွားတယ်လို့ပေါ့လေအဲ့လိုရှိရမယ်။ဒီရ၆တဲ့ခါမှလည်းကြွားလန့်ချကြွားမှုတွေဝင်သွားတာထင်ရတော့နှမ်းမှုတွေဝင်သွားတာချမှုတွေဝင်သွားတယ်ရလို့ရှိရင်ရတာလက်ကျင်တာလှဲ့တာစသည်ပေါ့လေအခြားအထွေထွေမူရာတွေထင်ရှားပေါ်လာတိုင်းအဲ့ဒီအာယုံနဲ့အသိနဲ့တဲ့အောင်ထင်ရမယ်အဆက်ရမယ်နင်းမြုပ်ဝင်သွားတာထင်ရလောက်အောင်ခုနဒီနေ့ရဲ့ရှိမှတ်တဲ့စိတ်ကိုဆွဲပြီးတော့အာယုံနဲ့မှာမြုပ်ပြရမယ်တမန်Sarah explained, to become as a dutiful meditator, whenever the object occurred, to that present moment, while it is fresh or while it is hot, our noting mind should be ardent and it should be holding and excessively observing into that object. So at that moment, there is no room for thought. We cannot think anything, but we have to note as we are told as
to note with piercing mind and steadfastness onto the object. So if we are thinking when the present occurrence is there, then that thinking mind becomes a great hindrance in this Satipatthana Dhamma practice. So to work out properly in this meditational practice, we must note with steadfast mindfulness, and it should be hot or fresh as it occurred, and the noting mind should be concurrently noting on the object. So as for sati, in accordance with the literature, Sayadaw explained, we shouldn't have apilapana lakhana. That is the characteristic explained in an indirect form. That indirect form is the noting mind shouldn't be floating on the object. Floating means it is superficial. That means if we take the other way, it should be deep. So it shouldn't, Sayadaw explained that it shouldn't be like you are throwing a cork. If you are throwing a cork onto the water, it will be floating. But if you are throwing a stone into a pond, then it was sunk into the bottom. So likewise, when we are noting to the object, our noting mind should immediately sink into the object as soon as it occurred. So to have that sinking mind or piercing mind is, for example, if we are noting rising of the abdomen. As soon as the rising occurred, then the noting mind should be concurrently observing with or noting with right aim and right effort. Likewise, if we note to the falling of our abdomen, we note it hot or immediately with the right aim and right effort onto the object. That means we have to note it with due attentiveness, and we must note it very carefully. So if we are noting with due care, then we will be coming to understand with our own experience that our noting mind, as if it sunk or it sink into the object, you will have that experience. So likewise, if we are following the footsteps in our walking meditation, whether you are lifting or stepping forward or placing down, then in the line of the process of walking meditation, to each and every moment of each process, our noting mind should be concurrently noting with the object as if our mind is sinking into that object. So in that way, when we are standing or when we are turning our body or whatever we are following to note, we have to note in the same manner. So if we are noting to the meditational object concurrently and fresh with the right aim and right effort, so much so that your noting mind is as if it pierces or sinks into the object, and you have to observe in that manner. If you are noting in that way, then that way of noting becomes as the best quality. The yogi ga main object ga sa porai ayongအခုလိုနီးနဲ့ရှိမှတ်တဲ့စိတ်မြုပ်မြုပ်ဝင်သွားအောင်ကိုယ်တောင်ကြည်ပြွင်ရလားဆိုတာမေးကြည့်ပါကိုယ့်ကိုမေးကြည့်အပြည့်အထွက်လာတာပါပဲလုတ်တော့လုတ်တတ်ကြလားဆိုတာပါလေစိတ်လုတ်တာကိုစိတ်နားထောင်ရလားဆိုတာဒါလည်းပဲတစ်ဆင့်ပါလုတ်တော့လုတ်ကြလားဆိုတာပါလေအကွာကိုမေးကြည့်ပါကိုယ့်ကိုမေးကြည့်လို့ရှိရင်ကိုယ့်ကိုဖော့တွက်လို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါတော့ကိုယ့်ကိုညာရရောက်တယ်ဒီကိစ္စတွေကြတော့ကိုယ့်ကိုဖော့မတွက်ရဘူးလေးလေးနဲ့တွက်ရတယ်တော့လှုပ်တယ်မလှုပ်ဘူးပဲတော့လားပဲကိုယ့်ကိုဖြောင်းချက်ပေးနေရပဲတော့ဒါသိရေးကြည့်တယ်ကိုယ့်ကိုမှဖြောင်းချက်မပေးနိုင်ဘူးဆိုရင်တော့လှည့်စားနေလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါအလုံးမဖြစ်တော့အလုံးမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ခွေးတို့လည်းဘာမှမတတ်နိုင်တော့အဲ့ဒါတော့သိထားရမယ်ပါWhenever we are
observing to any kind of object in our meditation field as we are noting as in the main object, then Sarah pointed out that we need to ask to oneself, am I a dutiful meditator? So much so that am I noting as guided by the teacher? So this is the question you have to ask yourself, and you have to have a straightforward answer. And also you need to assess yourself. Am I walking out in accordance with the guidance? Or am I really doing this walk properly as guided by? So if you are asking yourself, you need to answer in a straightforward manner. But if you are too lenient to yourself, and if you wanted to give a light answer as I am dutiful, then this is not the straightforward answer. Even if you yourself can admit you are relaxing to yourself, then Sarah says, what more so the teacher can say? ဘုန်းကြီးတို့ကတော့အသေးစိတ်လှုပ်တတ်အောင်တော့ဘုရားဒေသနာနဲ့ညှိပြီးတော့ကြီးစင်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့ဩဝါဒတော်အတိုင်းပေါ်တိတိကျကျမေတ္တာကရုဏာထားပြီးတော့ပြောဖို့တော့ဘုန်းကြီးတို့တောင်းအောင်ပဲလှုပ်ဖို့ကတော့ယောဂီတွေတောင်းအောင်ပဲလှုပ်မလှုပ်တတ်ရင်ပြောပြဖို့ဘုန်းကြီးတို့တောင်းအောင်ရှိတယ်လှုပ်တတ်ရင်ကြာကြာနာနာယူသည်လှုပ်ဖို့ကတော့ယောဂီမတောင်းအောင်ရှိတယ်အဲ့တော့ယူသည်ပြင်းပြနိုးနိုးလှုပ်ရမယ်ခါမလှုပ်ဖဲနဲ့ခပ်ပေါ်ပေါ်လှုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီယောဂီကတမာတိလည်းဖြစ်မှာဟုတ်ပါဘူးဉာဏ်လည်းဖြစ်မှာဟုတ်ပါဘူးအမြင်မရပါဘူးအထင်ပဲရရင်ရမယ်ဒါပဲအဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့နာရာစီယောဂတယ်လို့ပေါ့လေ chronic ယောဂီဖြစ်သွားပါပဲဒါသိရတယ်တလားအာတုနှစ်လားအာတုဘာမှထူမှာမဟုတ်ပါဘူးဒီတော့ရပိုင်းလေးအတွင်းမှာထူးခြားခြားဖြစ်ဖို့အတွက်ကတော့ယောဂီတွေဘက်ကတောင်းချေဖို့အရေးကြီးတယ်ဆိုတာဆွဆွမြဲမြဲနှလုံးသွင်းရှုမှပြီးတော့ယုတ်တိတိစိဆက်ဆက်နဲ့ထီအောင်လုပ်ဖို့သိအရေးကြီးပါတယ် Sarah explained, in accordance with our great Sayadaw, as well handed down again by our chief Sayadaw now, Sayadaw is guiding to the yogis how to be mindfully practiced in precise and in detailed form. But Sayadaw says, the teacher, their duty is just to give the guideline and to teach them how to follow the path of this meditation practice. But they cannot do anything in the line of practice to come to understand. Only the meditators, himself or herself, can do to achieve the wisdom. So that's why if a yogi is noting superficially or relaxed in a manner, then that yogi cannot accumulate samadhi or concentration. Lacking in concentration is lacking in jnana or wisdom. So as for the teacher, their duty is just to give the guidance and just to show them how to follow this practice properly. But for the yogi, if they are lax or not following the guidance, then these become the chronic yogis, like a chronic patient. So even however they are noting for 1 month or 2 months, they won't achieve any kind of wisdom. But for one who is striving diligently, even though within a short period, if you are practicing diligently, then within the short time you would attain the distinguished knowledges through this practice. So that's why Sarah reminds us that to be effective in the meditation practice, we need to note it attentively and carefully with due respect. จิตတော်ခံလို့အတင်းစိတ်တက်ရမှာပဲအချိန်မှန်မှန်တော့ပြအောင်လို့ခိုင်းရမှာပဲဒီမှာ
Siaro is encouraging that all the yogis who come from very far away, Siaro can't let all the yogis to become a chronic yogi. So, not to become a chronic yogi, Siaro says he will give a forceful medicine to these kind of yogis, not to let them become